Yap, bener guys ya, langsung aja dapetin sekarang juga paket mata shock ya. Ada mata rafting, mata obeng, dan juga dapet di mata bar sekomplit ini ya. Dalam satu paket udah include 100 piece kayak gini guys. Jadi kalian kalau para perbengkelan udah nggak usah perlu bingung-bingung ya. Tinggal beli tipe AP89 udah dapet sebanyak ini. Nih untuk mata bar titanium, mata bar buat besi ya. Buat kayu, buat besi juga udah dapet whole saw, mata bor kipas ya kan. Mata obeng hack ya sama bintang juga udah dapet. Langsung buruan cek sekarang juga, mumpung stok lagi ready. Bye bye.